31. detsembril toimub eriline uue aasta vastuvõtu otse ülekanne kanalil Markuse asjad. Kell 11.00 toimub ülekande testimine, mis ei ole avalik, kuid milles me testime, et otse ülekandes näidatud aeg uue aastani oleks võimalikult täpne. Kell 20.59 avalikustatakse otseülekanne. Kell 21.00 algab ametlikult otseülekanne üllatusvideoga. See on väga lühike video ning paari minuti pärast algab 2019. aasta Markus tegelane videote maraton, mis kestab uskumatult 1,5 tundi. See järel on natuke aega muusikapausi. Kell 22.55 esitatakse video Markuse asjad aastal 2019 ja edastatakse ka tähtis teadaanne kanali kohta. Kell 23.02 esma esitatakse video DLTV Markuse videod aastal 2019, mis näitab erinevaid minu tehtud videoid sellel aastal. Kell 23.10 algab minu gameplay Minesweeperist. Aga kui ma kaotan mängu, siis saab video läbi. Ehk siis halastamatu Minesweeper. Kell 23.15 toimub kanalil Markus tegelane eelnevalt mainitud DLTV video esmaesitus, kuigi tegelikult on see teine esitus, aga no mis siis YouTube jaoks on see esmaesitus. Kell 23.20 tutvustan ma enda tehtud uut mängu Pitball. Kell 23.56 ligikaudu on üsna lühike muusikapaus enne uue aasta vastuvõtmist. Kell 23.58 kuni 00.00 võtame vastu uue aasta. Ja kell 00.01 on üllatusvideo, mis postitatakse ka hiljem sellel ajaveebil. Pärast seda on uus aasta vastu võetud, kõik on hästi ja kell 00.05 esitatakse muusikat. Võimalusel on kell 1 öösel minu sõnavõtt ja helged soovid uueks aastaks. Ning planeeritavalt lõpeb otseülekanne kell 1.30. Otseülekannet on täiesti vabalt võimalik järele vaadata ning otseülekandes näidatud videod avalikustatakse uuel aastal.